Asense moyende nigese geto yabe kirwe guchia saba sai n'abamenyi ko bomo bense moye bunge yabaragwime county ya Nyamira baisokina kubwata chikura ase ubunge rekomenta omubaro bw'abaki chikura bosio bokorwa bosio bokogero kwa mass voter registration rate kore Jumatatu. Geoffrey Nyabaro oyobo igomanyekaine buna engasi yaburabwo oyibo igokoriye kergo kyo bunge waburabu kago kwana ase Simenen Soko TV nigatebere mwa okubwata ekura na kukora Dr. Freddy Matiang'i chikura nabo igo na kubeka abarayi abaya obisi korengana na Nyabaro na Nyanaro nigagarire chikura cyaburabu kimentekane kurwase wodi ya Kiamanyoru icyo kire chilifu emerongebere na isate wodi ya Nyansiongo chilifu 13 wodi yensise chiwo chikura chilifu 14 na boige wodi ya Mekenene chilifu Kyanda. Samari tangoro ku Dr. Geoffrey Nyanaro uyu manyakande mnyengazi yaburabu bitanga ningo kwani abantu baito bose baburabu na gusiyagima Namwaigure on Monday mbusundu atoro mass voter registration na ndebune ndebe bijana buna kijensi etuta ndege ndoge koroku tuko kadi ama tuko kadi ile bijana bili byaito koruburabu etogote batuko kadi wansira Monday balitua police school bali batabu ati ibande etuta ite toje tokole mass voter registration Ngoje tokora sensitization as a defeated per ward, more especially in Burabu constituency. We know we have Kiambunya ward. The registration number of votes is around 23,000. We want to make it to that 1,000. Esenya Nsiongo ward, it's about 13,000. We want to upgrade it 16,000. As a Sise ward, it's 14,000. It's around 18,000. Na Mekenene ward, it's 9,000. At least we can reach 12,000. Igege ndongo bataya abantu baito ebijana byaito ese Kenya yayikire muroje buno burayi bwaje kiri no babasabake na titoko bateye tweso kiaso bonge from Monday tobwate kura yaito kura yaito nane goja kobesa uti yaito go from Monday we are organizing, we must sensitize people tomaje bali batara bwata ndoje tutuwa mbena abantu ba IPC tutafika mashinani ase no n'abangina bale igege ndongo bataye buna gusika rero tubwate kura yaito asondu gwado mwana witokoro Freddy Matiang'i is going for the presidency impaka tutwale chikura so bonge elinde tutwale numbers no engera goja kwenda nde aya tempo na bokonyora ko gusindu bwate numbers abasaye mbabwate chinguru asakiko tambo bwate chinguru Karoma etabaraye bagakire bato ngaina bato ashiningi 200 osemia ekibono getayo abasaiboka barorire most of them they are unemployed abo choro murai after 5 years na lyakorokana basabuka mbali kokonyeka bono mpaka basaba kerobata babuchiko choro murai yobo we must have a manifesto ego kunomo sae ato eleze ngakya basaye babuchikoba asebora buno onde les na ndi bunabono igatore am the reading candidate ya samangana yobo bunge bwabura ikono ondege ti ngobata yabantu baminto bwate kuraso bonge elinde mombwatsi akito service unando musaye inje maete nkia basaye babwetera ikoni mbege ndege tanga ningo chikote yabasaye baitu una togo service tare 10 mwezi wa 8 omwakonde tege ndege tanga ndogo chiko first priority na basaye ngak